Malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in Gɔaa Rɛl Rɔ. Canɛ ben kä Sabbath School lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruacɛ kɛ liak kɛnɛ loc piny. Liak kɛnɛ loc piny. Ŋot a ruac kɔn kɛ pi̱eth in dee pi̱th kɛ raan rɛy maar kädɛ kɛnɛ Kuoth. Lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruacɛ kɛl in dee kɔn pen pi̱eth rɛy Kuɔth. Kɛ min ca lar dee kɔn pen pi̱eth rɛy Kuɔth ɛ liak, mi te kɔn kɛ liak. Kä mi dee kɔn jakä pi̱th rɛy maar kädan kɛ Kuoth, mi te kɔn kɛ loc piny. Nyin kɛl in go̱o̱r kɔn dee ni jɛ liŋ kä jɛn lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ. Kä ɣöö go̱o̱r Kuoth ni ɣöö dee kɔn rɔ̱dan luɔc piny. Ci Kuoth ɛ go̱o̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn a nɛy ti ci liak, ti liak rɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ thiec ni ɣöö ŋu la liak ɔ. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö liak tɛ gua̱th ni da̱ŋ rɛw kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛkɛ liak in liak kɛ ciaŋ ran, ɛn ɛ irin kɔŋ. Ɛn ɣöö ŋak mɔ tɛkɛ ciaŋ mɔ gɔaa ba ta̱a̱du kɛn liw ba liak. Duŋdɛ ɣöö mi ci ta̱a̱ mɔ rɔɔdɛ riet kä ram in kualɛ liak, kuɛɛrɛ la lat naath ɛ jɛn. Kiɛ guic raan rɔɔdɛ gɔaa ni jɛn kiɛ di̱t ni jɛn kä nɛy tin kɔŋ. Nɛ mɔ jɛn ni cɔal kɛ liak ɔ. Kɛ ram mɔ ni bɛ nɛy tin kɔŋ di thiek jɛ bɛ kulɛ cany. Bɛ rɔ guic di̱t ni jɛn. Nɛ mɛ bä cup ni kä ɣöö bä ni kä kam maarä diɛn kɛnɛ Kuoth bä. Ɛn ɣöö dee rɔɔdɛ guic bä ɛn ɣöö tɛkɛ ti dee luɔth thi̱n ɛ Kuoth. La bä bɛ luth in go̱o̱rɛ kä nɛy tin kɔŋ bä la wee go̱o̱r bä nhiam Kuɔth ɛnɔnɔ. Cɛ min cɛ dui̱r cɛ la ŋäcɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö nɛnɛ ni gɔɔckɛ cɛ tin jiäk kä jɛ cakɛ nɛn. Ɛnɔ. Ca lesson an kä Monday la ruac kɔn thi̱n ca introduce kɛ ɣöö ji̱n ŋäcni rɔɔdu. Kɛ ɣöö mi ci wee liak kɛn te mi can wä ruacnɛ kɛ liak tɛ nɛy ti ŋuan ni kɔc ɣöö ben ni kɛn wi̱i̱du. Ci rɔɔdu car. La kɔn ŋa̱cni ɣöö ŋak ɛmɔ gua̱n liak, ŋak ɛmɔ gua̱n kacɛ, ŋak ɛmɔ tɛ nɛnɛ. But ji̱n puɔ̱nydu la bäny kɔn rɔ̱dan piny ciɛ ji̱n kärɔ̱. Dɔ̱ŋ mɛ ram ruacɛ bä mɛ nɛy ti kɔŋ ni ti liŋ. La thiak ɛlɔ̱ŋ banɛ dan ba̱ny piny rɛy liak kä banɛ wä guic ni liak ram ɛdɔ̱ŋ. Kä Monday in wal ruac kɔn kɛ ɣöö dee raan rɔɔdɛ ŋa̱c jɛn kä rɔaadɛ ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ liak kɛ thil i̱ liak. Cäŋ ni mi la thiak ɛlɔ̱ŋ dee raan rɔɔdɛ gak ɛn ɣöö thilɛ liak ɔ. Dee raan rɔɔdɛ thiec ɛ thiak. Kä ɣöö ji̱n rɛy mɔŋ mi muɔŋ naath kiɛ rɛy ruac mi ruac naath la thiak ni ɣöö bi lat ni rɔɔdu ɛlɔ̱ŋ. Tin ci lat kɛ dɔŋ, ji̱n gɔ̱r mi di̱i̱t ti ri gɔ̱r lat ɣöö ci na ci kɛ leny duel gɔ̱rä, kä ci ni mɛ ci kɛ lat cäŋ tuar ni tuar na bä ŋäc jɛ jɛn ji̱ ram mi tuar jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä rɛy rɛw wä bä jɛn ji̱ ram mi guiy rɔ rɛw ni ji̱n ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä rɛy kä tin diaal lat kɛ mɛ la ruac ni ji̱n kɛ kui̱du kɛn gɔɔy diaal tin ci lat kɛn tin ci na leny kɛ kɛ. Kɛ dɔŋ mi ci kɔn a la liŋ bä gɔaa ɣöö dɔŋ dee kɔn mɔŋdan nyɔk kɛ guɛc. Kɛ ɣöö la muɔ̱ŋ kɔn i̱ di̱t i̱ ruac kɔn i̱ di̱t i̱ kɛ ɣöö sometime ci liak rɔ la lät kɔn ɛn ɣöö i̱ car rɔ dan liak. La kual rɔɔdɛ rɛy tekä dan i̱ kui̱c kɔn. Nɛ mɛ wa cɛ tuɔɔk kä ram mi ce̱tkɛ kɛ gua̱n jiäkni mëë dan kuec kɛ duɔ̱ɔ̱p in bekɛ jɛ kɛ jɛ. Duŋdu ɣöö ram mi lar kɛ jɛn ca cak kɛ gɔaa. Thur mi jiäk ala thur kɔn ni jɛ mɛ ci nyin thur ɛ gua̱n jiäkni, by the way. Ca cak kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ tekɛ joth ti nyin gɔw. Ɛnɔnɔ kä jɛn bä ɛ buay kä jɛn gua̱a̱th ɛ dan ni jɛn ram la käp la rɔm buay kɛ ɣöö cɔal kɛ jɛ Lucifer la ram mi jäl kɛ buay. Ɛnɔnɔ ca lat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy kä lät ni mi gɔaa ci Kuoth ɛ lät ni jɛ cɛ kɛ wä käp ɛ lap his own attributes. Ɛnɔnɔ, we see that bä ɛn walɛ ɛn liak kärɔa ciɛ wä dɔ̱ŋ ɛ guɛc in guic kɛ ji̱ kärɔa, we do see that. Dɔ̱ŋ ram mi ca täth ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ bä la guic nɛy ni kɔŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ jiäk kɛn. Dɔ̱ŋ cɛn täämɛ canɛ guɔ̱m mi dɛɛr canɛ jɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱ ram mi ci lɛ tiɛth ɛlɔ̱ŋ bä bi nɛy tin ca̱r bikɛ lɛ guic bä yɛr mi cɛr mi leny kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ gɔɔy. Mi cɛ lɛ muc ni kɛ lɛc ti gɔɔ ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ nyäär mɛ gɔaa bä bi nɛy tin kɔŋ tin guic i̱ ci lɛckun cäät kiɛ ci nyarkun cäät wi̱i̱ lɛ guic bä leny kɛ bä kɛ gɔɔy. Ɛ nyin ta̱a̱ kɛ dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n nɔ ni kä tɛɛlku guic in guic kɛ wäŋku. Tɔ diaal kä kɛ te ci lät ji̱n kä ŋot ɛ liak rɔɔdu kɛ ɛn ɣöö gɔaa ni ji̱n ɛlɔ̱ŋ leny ni in kɔŋ kɛ. Ɛn walɛ mi ruac kɔn kɛ ɣöö ci ma ran gɔaa kɛ Kuoth mi liak kɔn rɔ duŋdu gɔaa ma ran kɛ Kuoth mi te kɔn kɛ luɔc piny. Ca example in gɔaa ca ka̱m kɔn walɛ ca ka̱m kɔn kä Luk, Luk cio̱k 18. Banɛ jɛ kuɛn Luk cio̱k 18 bäth in 9diɛn wä kä bäth 14. Canɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Luke chapter 18, verse 9. Chapter 18, verse 9 to 14. Cɛ lar inɛ, cɛ wee cɛ ran Pharisees kɛnɛ thul thul bokä. Cu Yecu cäätdɛ mɛ lat tha̱a̱ŋ nath tin ŋa̱thkɛ ni rɔ̱ kɛ ɣöö i̱ kɛ ji̱ cuŋni kä canykɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Cu wutni da̱ŋ rɛw wä pal luaak Kuɔth, ram kɛl ɛ raan Pharisees Kä mi ram in dɔ̱ŋ ɛ thul thul bo̱kä. Cu Pɛrithii cuɔ̱ŋ kä cuɛ rɔ, cu Pɛrithii cuɔ̱ŋ kä rɔ. Palɛ i̱ Kuoth ɣän la̱rä ji̱ tɛth lɔaac kɛ ɣöö cä ce̱tkɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, tin kuël, tin thil cuŋ, tin dhoom. Kä ca ce̱tkɛ thul thol bo̱kä ɛmɛ. La thia̱kɛ mi̱th kä rɛw kɛ juɔk. Kä la ɣän kɛl kä walwali nyini kä diaal a thop Kuoth. Kä cu thul thol bo̱kä cuɔ̱ŋ ɛnan, ɛ cäŋ ɛ ni nhial kɛnɛ jɛ liɛc. Kä duŋdɛ ɣöö cuɛ lɔcdɛ pat wëë i̱ Kuoth a lɔcdu kɔc kɛ ɣä. Ɣän gua̱n dueeri. Ɣän la̱rä jɛ yɛ. Ci wut ɛmɔ loc dhɔrɛ. A cɛ cuɔ̱ŋ jek nhiam Kuɔth kä ram in dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö, kɛ kui̱ ɛmɔ, ram mi kap rɔɔdɛ nhial ba jɛ loc piny, kä ram mi loc rɔ piny ba jɛ kap nhial. Jɛn ruac in ca kam kɔn gua̱a̱mɛ ni tämɛ, ɛ Jesus. Ɛn ɣöö liak cä gɔaa, duŋdɛ loc piny gɔaa. Nɛy da̱ŋ rɛw ti ci ben nhiam Kuɔth kɛ ji̱ dueeri kɛ da̱ŋ rɛw. Ram kɛl kɛnɛ dueerkɛ nɛn cɛ nɛn ni cuŋkɛ. Ram in dɔ̱ŋ kɛnɛ cuŋkɛ nɛn cɛ nɛn ni dueerkɛ. Nhɔk Kuoth ni ram min ci cuŋkɛ guic, min guic ni dueerkɛ. Kɛ ɣöö jɛn dueer ɛmɔ go̱o̱r wuɔcɔ. Ram ɛmɛ guic ni cuŋkɛ mɔ, lätdɛ dueer duŋdɛ ɣöö cɛ dueer ŋäc ɛn ɣöö ca lät, cɛ kɛ guic ɛn ɣöö kɛ ti dee Kuoth kɛ lo̱k. Ciaŋ mi ce̱tkɛ nɛmɛ, ram ɛ cɛ luäk go̱o̱r, mɔ kɔ kɔn kɛ thuɔ̱k ɛn dämɛ. Thilɛ luäk mɔ go̱o̱r ɛ kä Kuoth, guic rɔɔn ɣöö gɔw nyin kɛ diaal. Duŋ ram mi gua̱n dueeri nɛmɛ, mi ca kueth dueerɛ cäŋ ni mɔ ciɛ gua̱n dueerɛ mɔ duŋ nɔ ca kueth dueerɛ nɛy ni kɔŋ te mi nyala gua̱n dueerɛ mɔ. Cɛ nhɔk puc in ɣöö ciaŋ te cɛ ciaŋ mi gɔaa kä cɛ päl kä cɛ thiec kä Kuoth. Ɛn te mɔ ram mi go̱o̱r luäk kä Kuoth ɛn jɛn ram mi ca lar bi luäk jek ɛn jɛn ca ka̱m kɔn. Ciɛ duŋ lat kä dan kɛ rɔ kɛnɛ guiy dan kɛ dueer kä rɔ. Min dɔ̱ŋ ci Baibol ɛ ka̱m kɔn kä ci Yecu ɛ ka̱m kɔn guamɛ ɛn jɛn ɣöö i̱ cɛ lar i̱ cäŋ ni nyuur naath mi cia cop rɛy luaak Kuɔth. Ci dee wä dhɔŋ ni kɔm in, min kɔm in te, min luth, gua̱a̱th luthkä alɔŋ. Dee jɛ go̱o̱ri dee nyuur gua̱th mi nan. Ɛnɔnɔ, kua gua̱th duɔli bä mɛ gua̱th duɔli. Kä dɔ̱ŋ dee yi cɔl a tet kä dee yi ben nyuɔr a tet, gua̱a̱th dee yi nyuɔr thin. Ba tɛk ni la go̱o̱r ni bi dɔ̱ŋ dee wä nyuur ni wi̱i̱ kɔam mi luɔth kɛ ni jɛ alɔŋ. Ni mɔ kap nhial. Ɛ guiy du kɛ ɣöö thil ram mi dɔ̱ŋ mi leny ji̱. Kɛ yal ŋut guiy ɣöö di̱t ni ji̱n bi rɔ cu wä lath ɛn wi̱i̱ kɔam ɛmɔ. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱r Yecu, lar Yecu ɛn ɣöö dee kɔn rɔ̱dan la nyuur guäth mi nyuuth luth ɛlɔ̱ŋ. Mi nyuuth jɛ ɣöö nɛy ni kɔŋ ni kɛ more important kä kɔn. Ɛnɔnɔ. Riet kɛl mi ci Ellen White ɛ lar bä gua̱a̱ mɛn ɣöö ɛn ciaŋ kuäär kä Kuɔth ɛmɛ. Gua̱cɛ kɛ ciaŋ kuäär Kuɔth la, kɛ ciaŋ kuäär mi la ŋäc kɔn ɛn ɛn wän. Kɛ ciaŋ kuäär mi ŋäc rɔ jɛ nɔ la guic raan rɔ tekɛ high worth bi rɔ lath nhial. Kä kɛ jɛn kui̱ mi yet kɛ nɔ go̱o̱r jɛ bä bi nɛy ni kɔŋ ba yi ka̱m luth kɛn tuɔ puɔ̱ny kɛ dɔŋ dee ji̱ lɛ ni nɛy ni kɔŋ rɔ diɛn lɛ ni guɔ̱ŋ kɛ kui̱du bä. Ɛnɔnɔ. Cɛ kulɛ lar ɛn ɣöö, it is only he who knows himself to be a sinner that Christ can save. Ɛ jɛn ɛ ram ɛ ŋäc rɔɔdɛ kä rɔa. Ɛn ɣöö i̱ ɛ jɛn ɛ gua̱n dueeri. Cɛ wen jɛ ram mɔ dee Yecu ɛ känɔ. Ɛn jɛ ram mɔ bäk Yecu ɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö bɛ känɔ ram ɛ ŋäc rɔɔdɛ i̱ ɛ gua̱n dueeri. Mi lo̱n ni ɣöö tämɛ kä rɛy Monday mɛ go̱o̱r kɔn ni ɣöö kuanɛ guiy nɛn ni kɔŋ päl, kuanɛ guiy ni rɔɔdan kɛ nhiam. Hil ti kɔn kɛ liak kɛ thil kɔn liak. Go̱o̱r kɔn luäk kä Kuoth kɛ ci kɔn luäk go̱o̱r kä Kuoth. Guic kɔn rɔ kɔn ji̱ cuŋni ti ci luäk go̱o̱r. Te ro̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee cieŋ kuäärä Kuɔth jek bä kɛ nyin ciaŋ te kɔnɛ. Kɛ guic kɔn rɔ̱dan ɣöö kɛ kɔn ji̱ dueer te go̱o̱r luäk kä Kuoth. Ɛn jɛn ɛmɛ ŋi̱i̱c kɛn kɔnɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ gɔaa ni ɣöö banɛ dueer kɔn nɛn kä ɣöö canɛ dueer kɔn bä nɛn ba dueer kɔn bä la̱t kɔn kɛ cäŋ mi is too late to change. Ɛnɔnɔ. Gɔaa ni ɣöö dɔ̱ŋ den dueer kɔn den jɛ ŋa̱c in tämɛ. In the first realizing our true state of sinfulness, our desperate need of Christ. Mi can rɔ̱dan ŋa̱c kɛ kɔn ji̱ dueer ti thuɔ̱k, ɛ? Bɛ kɔn cu muc kɛ go̱o̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ luäk kä Kritho ni ɣöö dɔ̱ŋ derɛ kɔn ben luäk. Ɛnɔnɔ. Ŋäcdan kɛ jɛn dueer ɛmɔ bɛ kɔn jakä ɣöö yuɔr kɔn rɔ̱dan piny mualɛ kɔn. Mi canɛ jɛ ŋa̱c kɛ kɔn ji̱ dueer ɛ, jakä kɔn ɣöö bandan yuɔr piny nhiam Kuɔth, kä banɛ päl kä banɛ jɛ thiec. Kä ŋu ci Baibol ɛ lar kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1, Jɔ̱ɔ̱n in warɛga Jɔ̱ɔ̱n in nhiamdiɛn cio̱kä 1 bäth 9 cɛ wee, if we confess our sin, he is faithful and righteous to forgive our sin and to cleanse us from all unrighteousness. Min ci Baibol rɔɔdɛ yac kɛ jɛ ɛn tämɛ, jɛn di, ɛ? Kɔn puɔ̱ny kɔn mi canɛ jɛ wä la dueer kɔn. Mi canɛ jɛ wä la dueer kɔn. Cɛ wee jɛ ni derɛ bɛ kɔn pälikä kɛ ɣöö gua̱n cuŋni, ram mi gua̱n cuŋni. Kä tɛkɛ päl kɛ dueeri mi di̱i̱t bɛ kɔn päl dueer kɔn kä bɛ kɔn lak kä dueer kɔn. Maybe let me read that kɛ thok Nuɔrä. 1 John. 1 John chapter 1. 1 John chapter 1 verse 9 cɛ lar inɛ. Cɛ wä kä mi lat kɔn dueer kɔn jɛn ram min gua̱n cuŋni min tëëkɛ ŋa̱th bɛ kɔn pälikä kɛ dueer kɔn kä bɛ kɔn lak kä nyuɔn diaal. You see this? What is the only condition here? The only condition is we have to confess our sin. Banɛ dueer kɔn ji̱ lat. Mi ci kɔn ŋä luäŋ kɛ lat, lar kɔn ɛ kɔn ji̱ cuŋni. Ci kɔn ɛ duŋ gɔaa mɛ cɔal i̱ pälikä dueer mɛ kɛnɛ lak kä ba kɔn lak kä nyuɔn kɔn diaal. Ci kɔn ɛ bɛ jek. Ɛn jɛn lat Yecu mɛ gɔaa mɛ. Ram kɛl in gua̱n liak in ci rɔɔdɛ kap nhial. Kɛnɛ cuɔ̱ŋ jek nhiam Kuɔth. In other word, kanɛ pälikä kä kanɛ lak kä nyuɔn kɛ. Duŋdu ram in ci rɔɔdɛ luɔc piny ca pälikä kä ca lak kä nyuɔn kɛ. Ŋu go̱o̱r kɔn mɔ? Go̱o̱r kɔn wä ba kɔn lak kä dueer kɔn. Go̱o̱r kɔn wä ban nan luɔc piny ba kɔn gul ba kap nhial ɛ Kuoth kɛ tet. Ɛ nyɛn gua̱a̱th mɔ dɔŋ cual kɔn thinɛ. Ca wee ŋu mɔ dɔŋ mi ci Baibol lat kä Peter, warɛga Peter, Peter cio̱kä 5 bä 5. Peter cio̱kä 5 bä 5 cɛ ruac lar bä kɛ kui̱ ram mi liak rɔ kɛn ram mi tekɛ luɔc piny. Cɛ lar inɛ. Cɛ wee, warɛga Peter in nhiam. Cɛ wee kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, yɛn tin la ŋuɛ̈tni ni kɛn. Cɛ wee nhɔakɛ ruac nɛɛni tin di̱t ni kɛn kä yɛ. Kä yɛn diaal la̱thɛ ni ciaŋ mi kɔc kɔc kɛ ɣöö bia rɔ lätdikä. Kɛ ɣöö ci Kuoth wee i̱, ci ruac Kuɔth wee i̱, Kuoth gaakɛ nɛy ti liakä rɔ. Kä duŋdɛ ɣöö thop ɛ puɔ̱th ram mi kɔc. Ram mi kɔc ɛ lat kɛ mi luɔt kɛ ram mi ci rɔɔdɛ luɔc piny. Kuoth gaakɛ kɛ nɛy ti liakä ni rɔɔdiɛn. Duŋdɛ ɣöö kämɛ puɔ̱th nɛy ti ca rɔɔdiɛn luɔc piny. Ɛ nyɛn ciaŋ Kuɔth in ca kɔn cɔal thi̱n walɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn rɛy quarter mɛ kɛn li̱w. Ŋi̱i̱c kɔn rɔ̱dan kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee pi̱i̱th kɛ raan rɛy Kuɔth. Ɛn täämɛ käth kɛl in canɛ ŋa̱c kɛ lesson ni kɛl ɛmɛ. Ɛ ɣöö canɛ dan bɛ liak, canɛ tekɛ luɔc piny. Mi wan dan luɔc piny nhiam Kuɔth, banɛ ciaŋ dueeridan banɛ jɛ ŋa̱c kɛ ɣöö the moment mi ci raan rɔɔdɛ thiëëk kɛ Kritho ɛlɔ̱ŋ, ɛ wala nɛn ciaŋ dueeridɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi canɛ ciaŋ dueeridan nɛn, banɛ pälikä banɛ jɛ thiëëk kä Kuoth, kä ba kɔn pälikä puc ce̱tkɛ min cɛ rɔɔdɛ yac kɛ jɛ. Kɛ jɛn kui̱ min ram mi ca pälikä dueerikɛ kä ca lak rɛy nyuɔɔnikɛ, bɛ rɔɔdɛ thiëëk kä Kuoth, kä bi maarɛ wee kɛ mi wee wä nhiam rɛy Kuɔth. Duŋdɛ ɣöö ram mi ken rɔɔdɛ luɔc piny, bi wänɛ kɛn kɛ ɣöö bikɛ thil maar kɛnɛ ŋa, bikɛ thil maar kɛnɛ Kuoth. Nyɛn gua̱a̱th dee lesson an peth in walɛ kɛ Monday, Kuoth Nhial poth kɔn canɛ pal kɛɛl. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Päli kɔ kɛ Gua̱di̱n rɛy nyuɔɔni kɔ diaal ti lät nɛy kɛn ciaŋ. Gua̱di̱ndɛ, ŋi̱i̱ni kɔ kɛ loc piny kɛ ɣöö bi liak bɛ jiɛɛn kɛ kɔ. Bikɛ bo̱o̱th Gua̱di̱n rɛy ciɛŋni kɔ tin ca nyuɔ̱n nɛ duer. Bikɛ bo̱o̱th rɛy ciɛŋ dumi gɔaa Gua̱di̱n mi lot rɔɔdɛ kɛ ciaŋ kɔ go̱o̱r nɛ yio̱o̱dɛ nɛ pi̱i̱th rɛy maar kä kɛ ji̱ kɛɛl. Bikɛ bo̱o̱th kɛ mɛn nɛ diaal in liɛŋ. Ba ŋɔaa diaal thiec kɔ kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la kuäärä. Amen.